Ona sis ya bidi ringiraneka na ya manyingo kombwate ndatamire noroche seito ya wete bono ubagima bwansinyire bwosoro Osoro ni na mara kale ngangu na ukani mumroi utaki kusikia ligirire munori ligire munori ona gosenywa mono gotemaki gotemaki I ori what do you mean? Nchebono ena rosete na mwete nga tigandu ororo momore ngora to komenyera stress yuso ubugima bwa bwenzi miaka itatu na atembe lazima kuwa rekorosta nje yani okay anyway baba tenga love is blind lakini aliara you are deaf lakini rende I'm so happy kwa irani into your senses karibu wasongo okay aliara anyway mimi kwa roche lakini ono nche kero na ruroro roiga nimbwate birengereri bikintete gokora ndeto nkonye ogwantete nangoro bwosoro iga bakonkonye bako onge no ne chibesa nchake biashara ona ruroro na rure bwosoro no ndeto nkonye chibesa okoreki biashara kitu tegokora nane bio kon chianga gusenchake no korosia mandazi paraga iganko amandazi ngori para ibiashara birabyo ne bigabire na intuzi na I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you to musubati mugambi abana kora ali amatanga lakini tinchi tu twaranza cyuko gamba nayo kike bono kwari konte umugambi nabona bwatengana nare gogotebi lakini bona raririe kwaringe bwango ingana nabwate neyo mumuro yosoro moinari osoro yo boyo nde moina mumuro yo nakioro chayo mugambi gake mumuro tari gusira bon mbore ninchire mwaretire mukari gutiga abana bakunywa marwa nabagaka ngora mbari kinyoli baba kumukani bamutira arabase gucha ko bari yochi mwari kora linchira linito umwana yobereri ochipi obereri ochipi osoro mura obereri ochiise kumurigereri yani obereri kono nkopinto komokonya bono nje nkarengereri musubati ominto narorali omuya sana nyaruka ya minte kombwati nabwata abana babere osoro ise kurigereri byomaete okongire yara mubwe miaka miaka tebwati mangana omugambi into kiamano maete no muntu omuya oyo ora kini enka osoro neraro ku musacha igo nanje na kwana nere ekero nachikurigereria nararo maete osoro ise konyora abana mburu maete mochando bwosoro nche nkorora kogera kunywa marumo ono na abana atabwati agochikurigereria orora riobeire pita iyo oratemire andu usinyiri konyora abana twana koigo story rende ngonya konyora kanga ntegwe moko moretera rende uyu gwatebire bone kina kinataite ngoteito she nae musubati yo minto no miya sana nande no muntu irenga igete no masomo gosoma kora kuna soma tena tabwati gasi aho kora lakini no muntu ore strong na ba kora biashara oise komorano nae from the look na bogwancha no ane njira bigita abana ubaeto gwancha ngisa single mother bono kwabire umusigani ndinza kindu musigi ende gwakwani ne kirongere ndi mukuri yenchera tyanche nkwane n'abantu yamate ya osoro turi yenchera ndi cyombe kikirikigwe kitemgocha sein nchetemba chishida musubate minto no ane rekero na mwera stay goro yo osoro ino hata mu maeti era ante tabwati boko okay era na bagocha ikaranse na ndamu amasikani aya anyigwete toigwananira ono nakiki nare ukurigeri bono mugambi ona aigamba mugukura nabogonte turikorora umaete no acha nitafute ushauri andabura burire ndi gusigoika abanyene banje
nayo maite buno omogambire nde mbora nche nkobete omwana ori kumurenda komorogorora goika torenchera tiga turateme eyo tingokoa monto mobo omogambi mbora no maite nche no maite mbora nakoigure unatetea tari si kutatea lakini ose no maite mbuya onyobwate chimbu chingiya ekina kiekenene no muyararo no mwana ominto torwete ndeyemo nande nimo maite buya no mwana obwata amasikani mbuya mono bwechogete tari muntu urache gochwarenka mbuya mono no muntu urabeke enkang'e iga osoro neraro kumonto omogambi akugwagambire buya igaki naki naraga na inche ngambe naye iga buno omogambi gaki tokonya omwana ori naki tokomokora rende oroche ono obere richara pi naigure naki kiandete omogambi asante lakini nokotera igoro bongo ase amandasi para tari mabe lakini nkware korora egento ekenene ase nini bono gose gaki noe mutumba rende nekenene okonga noe 20,000 nabo chigonkonya ase inche gokoa ebesa nabere ache nkong'era ngeke gokong'era nande naye kware kongasa kabisa ng'a karuga aboche giga ngoteye egento okore noe na ebiasara nkoma nore nkoma nore gesare it's my money bona kerere yo amani go bono nakiuta ng'aki nche ninchete ngokonye enagotebeti that time nang'aki inchwa karu ase ebunde iyu yanyang'ate inchu nkwechi besa kugukuramu mu murundi okay karu ase omwanchi ogo gosoro inchu nkwebesa orore nkiora akoro ikonye tiandara gotebeti kose naachire that time I had money but right away I can't help gento ndagaroje ndoche ndagokonya ng'a mama are kobororo ng'ende tigana na mama yani naye family ntigareti lakini igubu no gochaka gonte titindagoteigwe kie yuna liko ali gocha gongo gento ndagokonya sai tiga kabomo ara tiga kabomo I can help ndia basani 1 2 3 ndole what they can do but inje sai I don't have cash lakini nawango koligeria basani they can help yes sir atari biyogo nkorera nona abere tabu zoro rende nyago chandika ningi na bebuye kaini soro ningi karori buso none binte binkoriore do you even know the test kali kwende nit na kole tara igo yagere nkagere tenda yawo kanyaya iringire achiro mogongo ngokwana tole of course I'll help abasani mbaire have friends jara tingo etikorage come on hii ni pesa eta uniego ikomanya go survive nondegereta munandiga tali muntu angata besa ngachapiri biasa abakonyoa kamonto iga abakoibia ebesa okorere abako stocking so long as umanya ng'aki ogochiesa abatora aba bana abamo lakini ntogo twara maunga abuye kaini okay na batora aba bana abamo lakini tabia yago teko batabia ane anya nanda mangana ya basacho otete gontebi natebira basacha natebo musacha yani okete ngati manya tini nkyo mineti ondo ocho moliri munandiga mangana ya basacha nche tintageti onya gotete gonkonya onkonya tete gonkonya ni sawa kisale no tete chibaso chake biasara tintageti ya ebo onye nchara nere yungo ngweta maye konyora chibesa tiga ebo ncheraki it's just a friend nkyo kongera chibesa ni mete sai no bwata chibesa nkyo ta kongera chibesa nte na ki sister chake biasara intu bida konya ntwense bigo konya I'm trying to help here mambiaro ndabioka ni mboyo mino sai yo on treat me stranger how now nkinakora I'm just that's the way it went na kintete kwa tainanga ki enchere na chiete look at me niangalie vizuri inkwete mimi nakutafutia nje ina kokonya you are here makasiriko na yake poni tenya sangonya tenya sangonya lakini rende nchira yaba sacha yaro nchetinda ata yaba sacha I just said one na nini chibesa kwa uchakire bintu byao kama utaki but I look for you one
Eyembo songo. Kizidi nijishike kisogo. Nishike nishike baby. Nishike nishike baby. Nishike nishike. Unishike baby.